Hvað ertu að gera? Sírenurnar eru að koma. Ha? Ekki segja neinum að þú sást mig. Hverjar eru þær? Sírenurnar. Þær syngja og tæla mennum í sjó. Hver segir það? Engin. Engin veit. Það stendur í bókunum, en það er satt. Margir menn úr þorpinu hafa drukknað. Eigum við ekki að gera eitthvað annað? Þær draga þá botnin, rífa þá í sundur. Enginn sleppur frá þeim. Hvers vegna komst hingað? Ha? Hérna, sett þetta á höfðið þitt. Kransinn minn passa þig. Hvað ertu, 5 ára? Hvert fórstu? Eirikur minn, af hverju setur þú svona í myrkrinu? Seinustu kassarnir komu í dag? Ég kom við í búðinu og keypti upp á allt þitt. Mamma. Já? Þú veist hérna stelpan sem býr hérna við hliðin á. Já, ertu búin að kynnast henni? Ég vissi að hún myndir eignast vin. Það tekur bara smá tíma að venjast nýjum stað. Eirikur minn. Hvað er að? Gerðist eitthvað með stelpunni? Stelpur eru svo flóknar á sem aldrei, elska mín. Mamma ætti nú að vita það. Ætla ekki fara að þrífa þig.
hún í hverfið. Takk fyrir. Ég er að leita henni dóttur minni með Söru. Hún hefur ekki skilað sér í kvöldmattinn. Getur verið hann sér að leika sér við strákinn þinn? Jú, þú voru nú að leika sér saman í dag. Eirikur! Bíta aðeins. Já.